Полиция задержала двоих подозреваемых в грабеже несовершеннолетнего одессита. 17-летний юноша шел вечером по парку. Неожиданно на него налетели двое, избили, забрали рюкзак, телефон и деньги. Потерпевший сразу же обратился в полицию. Оперативники быстро установили личности нападавших. Ими оказались двое местных жителей, одному 20, другому 31 год. Задержанные сознались содеянным. Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру вчинення злочину, передбачене частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. На час проведення досудового розслідування обох поміщено під варту. Еще одного грабителя задержали в Овидиопольском районе Одесской области. Еще два года назад 28-летний преступник и рецидивист сорвал с прохожей цепочку и сережку. Вскоре полицейские поймали его и объявили о подозрении. Пытаясь избежать ответственности, грабитель несколько раз менял место проживания, а потом и вовсе сбежал из региона, чтобы страсти улеглись. Однако мечтам преступника не суждено было сбыться. По возвращении в Одесскую область он был задержан оперативниками Суворовского райотдела и взят под стражу. Затримано 28-річного мешканця Одеської області, який близько 3 років переховувався від органів досудового розслідування за пограбування місцевої мешканки. Наразі зловмисник утримується в ізоляторі тимчасового тримання до обрання йому запобіжного заходу.